nhos algumas emissões e hoje nos vítima é ali que bom, é não está ali na praia, mas contudo, porém, todavia, usa é aquele que sabe a roda, é assim que tem. É verdade. É verdade? É verdade. Aí depois contaria. Não sou de Somara para não fazer um pequeno tour e com show, bom, vou eletroísta ficar, então nada mais justo, certo? Exatamente. Então também tem somada. Então, para ele, você ali. Você ali, você ali, né? Eu dou visto, né? Visto que eu dou, está por ali. Exato. Depois tem que vergonha aquele bicho, né? Se, se está, se está em dia. Ah, pronto. Eu também gosto de somar entre convir em altura que chega outro lado, para confira e entra na história juntamente. Você cai. Vamos ler. Pode ser? Então vamos a ela. Eu uma minha direita aqui. Somada direto. Aí a gente escuta, tá bom? Graças a Deus. Na, devagar no mundo. John Faja já. Deixa muito de preta. Oi, a não chegar, a não chegar, a não chegar. Depois está pagando 200 escuro. Só da paga 200 escuro, então. Olha, não que eu não sei ali o que chama, aquele espaço. Ali sim chama Chá da Galera. Então hoje não estaria na zona onde que nós dá para ver tem as promoções nas casas minha pais, né? Uhum. E que não sei se calhar depois lá ali tinha bico sem enterrado, né? Quero tá garbado. Então ali que, que não se de 2 anos vou não muda para outra zona, que é Pedra Barro, é mais para riba, depois nós temos que passar depois. Ok. Mas minha pai está família que não, né? Nós era 15 irmãos, né? Nesse 15 momento- irmãos? Sim. Ah, sim. Nesse momento está 10 vivos, né? Então, Yeah. aquele espaço aqui na sua frente, ele então era a casa dos pais, né? Sim, aquela casa ali é histórico, famosa de minhas avós, depois minha tio também que está chamada Antoninho Lopes. Então eles eram, nossa família era uma família muito interessante nessa zona. Famosa era, eles era dentro da igreja, então na altura, tudo ali que se casava, tinha que vir nesse lugar ali para ver assistir encontros bíblicos, né? Para poder preparar para casamento. Oh, Então é um caso histórico assim de fato. Depois também lá de mais baixo é casa de minha tio. Então é tudo família lá, ali. Tudo família. Aham. É, Maria. E, então, ali, e depois que eu para Pedra Barro, que eu estava 26, 7, 8 anos, não tinha também, como aquele minha tio que estava ali, depois eles mudam para Pedra Barro. Então, nos anos 80, eles vão para a América, então nós não ficamos nessas casas na Pedra Barro. Oh. Então, mesmo assim, também a pai todo domingo, não também encontro bíblico, tinha um parede grande ali, então pessoas de tudo os anos, da galera, também assiste aquele encontro bíblico. Então, por isso tem uma grande recordação desse. Então, isso não estava a fazer uma entrada, ela só não olhou, qual é? Casa já está muito bem. É que acaba repara na bagunça. Menina, que não repara na bagunça. Peraí, tem mais um de trás? Não, era só. Oh, ok. Aquele, que ele era cozer? Era quarto. Era quarto, ele se sala, se ganhava mais um quarto. Então, por isso que ainda para outra hora, ainda saímos aqui. Moco. Desde alguém tem conseguir viver, mas, né? Como tinha família, mas lugar pequeno. Então, eu esse tio também. Tanto como meus pais conseguem educar todos nós, pequeno da alguém. Pera, nós demorar tudo 15 ali? Sim, como tem uns que faleceram quando era mais pequeno. Oh. Mas não te lembro, mas não teve. Quanto alguém que estava ali? Tudo? 11 alguém. Naquele espaço ali? Naquele espaço. Nton ali, kandu nos era más pikinoti, sima ki akil era li era más grandi. Pa nu tirmina monda nes lugar, ta da kansera. É 4, 5, 6 dias pa nu terminaba monda. Nakel spasu. Ma gosi nton el más pikinoti. Deve ser bo ki é só más grandi. Mas era mesmu grandi. Tinha txeu algen pa ben mundaba ku nos, pamodi lugar era grandi na altura. Tanbe oji sta ku más kazas tanbe, ne? Si, si. Ka mutu txeu. N inventa na altura tilivizon na Prasa di Somada, komu ka tinha na Pedra Mar, era pa N inventa nton forma di oiá tilivizon. Kuza ki nu faze? Nu ingana, nu pidi nos pais pa dexa-m pa nu ben djobe lugar mo ki sta. Nu spera ti ki noti pa nu bai. Nton dentu 6, 7 oras nu bai pa Prasa Somada ki tinha tilivizon. Nu fika ta oia tilivizon, nu atraza. I nha pai era muitu rigorozu. Nton, kandu txiga kaza dentu 9, 10 ora, nu botadu fora. Mi ku nha irmon, ku 12 anus, nu botadu fora pamodi nu dizobidesea nos pais. Es sai nhos di kaza? Si. Nu fika na kaza di otu vizinha na Pedra Barro pamodi nos pais ka dexadu entra pamodi ya pasaba ora di entra kaza. Nton, oji nton txeu mininus pikinoti, 7 ora, 8 ora di noti. Na rua N ta fla, olha mo ki mundu dja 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 troka. Ma dipôs di e akolhe nhos di novu? Sim, dipôs nu durmi kel noiti na kaza nos vizinha ki txoma Anita Rocha, ki era un grandi sinhora tanbe, mutu nha amiga pamodi N ta sotaba txeu, mi era mutu trakinu. Nton kel sinhora ta ta taiaba mi senpri, óki nha pai ta kastigaba mi. Nton nu na kel noiti nu durmi na kaza kel sinhora, dipôs Ma na dia siginti? Na dia siginti dipôs nos pais ben ben purduanu nu volta pa kaza. Gosi sigundu nu ta bai Pedra Bar, ki é zona ki ki N konxe midjor pamodi a partir di 2 anu ate 24 anus na Pedra Bar ki N kria, ki anton N konxe midjor inda ki Txada Galegu. Seria kontinuason da stória? Exatamente. Ok, nton ta bon, bora la. Bon, dja nu txega na nos prósimu stop di tur, né? Exatamente. Gosi undi ki nu sta li? Splika-mi, Nilda. Kel é di família tanbê, né? Di família, di nha tiu. Nton es bai, es ben Txada Galegu, nu fika na kel kaza, né? Dipôs es ben pa li. Es bai pa Merka, nu ben tanbe na anus 80. Bon, primeru kel-li é más grandi, ô gósi ki é parse más grandi? É mutu más grandi, era. Sénpri foi des tamanhu ô dipôs foi sa parse relativamenti novu? Tamanhu é mesma, né? Ah, ok, ok, ok. Então é pintura ki es faze. Nton, é li ki N kria, tinha, é mutu bon. Tinha, tinha, alô? Ot kaza. Ben pa kel, kel vista li, nhos tene el privilejiadu go, onestamenti. É, horta é grandi, ta dixi baxu di un vez, né? Ta dixi baxu tudu kes zona li, nton é li ki nha infansia. Ah, banana kumesa da. Kes zona li ta fladu rua Kutelu, Kobon, li di baxu. Nton é te txiga baxu la ki é Pedra Barro. Oh. Ten un zona pa li pertu ki txoma Nhaga, né? Nhaga, Nhaga fika. Di kel otu ladu? Di otu ladu. Oh, ok. É, Nhaga, Txada Galegu, Pedra Barro. Es é un zona, nu pode fla, é dentu Somada, só ki fika kel 5 minutus di sentru di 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 sidadi, mas pa mi é Somada. Oh, Si ok. txeu algen ka mutu konxe-l pamo, óki fla Pedra Barro. Pessoas ta pensa ma é distanti di sentru di Somada. Sim, sim, pá. Por acaso, apesar ki N ten família na Polon, Somada, na Nhaga, ma mi li nunka N binha. Nunka bu ka binha Pedra Barro? Nunka. Nen, nen N ka pensaba ma era, por exemplo, sima bu fla, tão perto di, di, di Somada. Às vezes é kes nomi ki às vezes ta ma atrapadjou un bokadu. Pertinhu di sentru. Então, tem ki N ten grandi recordason des rua, né, des casa. Tem algu- Então, fala- di, di 2 anos até 24 anos. Ki N bai pa Purtugal. I nton, i nha pai éra mutu akonselhador, éra txeu pesoas ta falá ku el. Nton, N atxa ma si nha pai ka tevi oportunidadi di transmiti kes mensajen pa ki mundu interu odja. Nton, sima ki Nhor Deus da-m es oportunidadi ku nova teknolojia, N poi na prátika u ki nha pai i u ki nhas pais ta forma di odja sosiedadi, inpurtánsia da família. Nton, é kila ki N. Di facto ki N ten stadu ta. Mas tanbe ka so di bus pais, N ta kridita mesmu ki es konvivensia e modu di vida di undi ki bu foi kriadu tanbe bu kaba pa leval pa kel ramu la. Exatamente, e konvivensia, pur izemplu, pedra baru. N ta lembraba un bes nha irmon mas grandi ki txoma André, nu fika filis sin gosi fla-m sin kazas di pedra baru ki N konxe. Oji sta mutu mas kazas ki txeu algen ki N ka mutu konxe, ma N konxeba tudu kaza di pesoal di Pedra Barro. N sabe kuantu kuartu, ken ki ta durmia na kel kuartu. I N ta sotadu txeu pamó N ka gostaba di paraba no mesmu lugar. I nunka N ka foi malkriadu nen di koba algen ô di furta na kaza algen. Ma N ka ta paraba na kaza. Nton nhas pais ka gostaba tanbe, pabia ka bon i kriansa ta sta senpri fora di kaza. É interesanti oe kel vivênsia ku ta fala, trans, trans, transforma el un kuza humorístiku i tanbe gosta mesmu ser entruzadu di un serta forma na múzika. Múzika. Kel junta tudu útil i agradável, né? Não, parece, parece uma bela salada russa, né? Exatamente. Gosi ku pone ki nu ta pode bai. Gosi ku nu ta bai pa ti Kaminhu Grandi, ki é ku sentru di Pedra Barro. Enton, la na altura, un bes tanbe, e tinha un xafaris. Enton, se la ki nu ta panhaba agu pa traze pa kaza. Na altura ka tinha agu dentu. Ka lonji, ne? Nau, ka pou, é mesmu li so, la pertu. Ki kaminhu, ta fla Kaminhu Grandi. Nau, ku, mi sa fla lonji en relason na tene baldi ku kuzas riba kabesa. Nau, mas, sin. Ian kustuma ta N ta panhaba agu na tori, ki sa fla na meiu di Pedra Barro ku Txada Galegu, N ta binha ku agu tanbe na kabesa, só ki N ta oji txeu mininus di 12, 6, 7, 8 anus pa panha un kopu di agua na tornera ja é kansera. Mas mi N ta panhaba agu ku lata di 10 litru i pikinoti, N ta binha ku el, N ta panhaba agu la na bentrada, N ta fla. Si calhar em lado malandro. Sim, sim, sim. Exatamente. Ali nu sta na sentru di Pedra Barro. Literalmente. Exatamente. Ali ta txoma-l Kaminhu Grandi, né? Ali nsin avia un xafaris di agu. Ya, nu ta ben, ya. Então li ki nu ta panhaba agu dipôs nu ta leba pa tudu lugar, mas ali dja gosi é un grandi prasa undi ki tudu pesoas ta senta. Compor recentemente? Sim, é bem fazedu dipôs di 2000, dipôs di 2000, né? 2001, 2000, dipôs di 2001, talvez. Ya. Então é, então li dipôs nu ta pasa dipôs la mas pa baxu ten kel skola undi ki nu Começa ta ensaia na 94, primeru grupu di tiatru, nton ki txomaba Boa Esperança, nton é na kel skola la ki nu ta reuniba. Na meiu disu nu kria kel grupu di tiatru, na sentidu di txoma tanbe atenson a jovens, na altura jovens ta bebeba txeu, nu fla-s, bon pa ki es dexa bebe, kenha ki ka ta bebe ki ta partisipa na kel grupu. Nton na altura nu konbati txeu alkulismu, ja na 94, 90, 2001 ki nu migra pa fazeba kel. Bom, enquanto isso, nu ten un stória li ki nu ten. N ta kre aprizentaba nha irmon, el é Olá. el é Tudo bom? 3 anus, N ta parse más grandi ki el, mas é ben se tras, é mutu nha amigu, nha referénsia, nton el ki el ki N ta sigiba. Komu mi éra más novu, N ta gozaba txeu nel, mi ki ta mandaba na kaza, el sénpri foi más ketinhu, más kuza, mas en termus di komédia, el é más umorista ki mi. Oh ya? Ya, agora só ki el é ka é ka mostra pa fora, mas é Enton kumesa kel stória ki N fla-u kandu nu botadu fora i 12 anu ki nu bai odja tilivizon na prasa di Somada. Éra nhos dôs nton? Éra nos dôs. Então nu pasa txeu kuzas djuntu. Txeu stória pa. Tem um top que mandar dar dois peixes de folha de mandioca na plantar a cada galera. Então com pressa, com preguiça, não sei lá. Então não vai, eu não corta, não corta, põe no. Então durante a plantação está fixe. De 15 dias canto pôr bem nancy, vai tudo cabeça para baixo, como no planta tudo para cabeça para baixo. Põe um tristeza aqui no botado, tudo por trás, tudo por na mata. Era txeu, Txeu demais. É, dois peixes, quase manda lugar, tu põe tudo, canto, pai, bem nancy, tudo cabeça para baixo. Aí eu só sabia, né? Já sabia? Não, era só para não despachar. Não tá pondo 4 ou 5 no mesmo cova, só para quem nunca cova txeu. Aham, então eles literalmente carregavam. Sim, sim. E a mim sempre tinha um pai pequenote, tinha coisas que não fazia, não sabia de onde. Que tu sabia qual foi, gosto de crianças, tu na televisão, na internet, mas aquele mesmo que tinha um acesso. Referência. Só gente que está. Era tudo barriga atrás. Depois, em São mais pequenotes. Teve 11 anos na Portugal. Então, já quando eu conheci esse pessoal mais. Pois é. Mais novo. Ah, então é interessante, coisas é uma história desse show. Aquele caminho que tu disse, pô, a galera. Também não tem um Zé de Lilica. Eu preciso de uma referência que tem lá. Referência são sabanhos. Não também de baixo, então ali, então andava tudo que é ali. Ali também duas zonas, espaço muito importante. Aquele que é loja ali, tá, loja de Mana. Mana, Ok. Mana. E de que outra loja, aquele casa azul lá, que é loja de Diniz com Margarida. Então eles eram dois comerciantes muito interessantes. Como eles ajudavam nosso show, mesmo que nunca tinha dinheiro, eles afiavam nossos produtos para casa. Então, a pessoa sempre que eu tenho que agradecer tchau para nós. Yeah. E eles Tchau, ajudam tchau zona na altura e nossa. Aquele Zé de Lilica, um grande marceneiro também. Olha lá. Então, ganhava ele tinha na mão da paia, mas. Quer se ver? Quer se ver? Mas não era mundador, né? Nunca mudava, fixe? Fica, então, não queria agradecer ao Pablo a disponibilidade para estar ali conosco, para fazer no colchão bocado, para fazer o nosso guia turístico sobre bom mesmo. Me que agradeço também a oportunidade e continuo a falar. Obrigado, tudo ali. E desde menino, ajudando na minha educação, na minha criação, na minha orientação, no apoio para ser hoje o primeiro. Ainda creio que o público ao verbo está sempre disponível. Literalmente. Então, Pony, muito obrigado, Muito tá obrigado. certo? Até a próxima. Estamos ali no mercado. Mercado ali na sua soja, longuiça. Melhor longuiça de Cabo Verde, o tachel lá na Pedra Bar. Uma das senhoras que também de Andrelina, lá de Pedra Bar, um cria na Semon, é minha cunhada, exatamente. Então, aqui eles veem longuiça, eles vêm na Pedra Bar, ali no mercado, sabe? Senhora, tem mais uma senhora que é Tatina, mas você hoje é Termina. Então, é só pessoa também que não cria junto, que é só família. Qual que é o segredo? Cozinha tá fácil, tá pina longuista, fica rei de sai. Alho, paelhoro, pimenta, vinagre, carne. É que tá falando, mas que se for tomado você. Exatamente, receita. E também não tem muita coisa. Eu também tenho senhora de longuiça. Aí lembro de que a minha colega de teatro, Sheila Macai. Então são pessoas que não queriam junto dentro de mim. Eu tenho minha mãe, minha irmã. O que que tá falando? Não é assim, não. Não é assim, não. Então, e às vezes longuiça é só esse que é papai de bola com mamãe de bola de longuiça.